Thansa tamo? Thansa tamoni bagwi? Thansa saboni bagwi? Tabuk haste gwnangwino thansani khorang pirjagwi tongo, khorang rijagwi tongo. Phiyaba baksa baksa tabukbo thansani khorangno tabukbo bujiyakho. Aboni bagwino rangchak hani bwsa Tiprasano chapjakya wngwi tongma nugwi bisi kwdwkma romwi manthai seprajagwi tonijakmani naikoljakya wngwi tongma jwngjal bimano kwlai tongmarokno sokomornani bagwi tisawi toninani bagwi bubagra thansani khorang rimani. Thansani mario bubagra kwchak kormo kuphur hinyawi palini kok sayawi thansa baksa khe choba khlaina khorang rimani. A khorang bai swrapsa jorani bisingo bubagra joto bodolni luku adongrokno twrwk twrwk chabwi tongma bai baksa IPFT bodolbo bubagrani naharmung, uansukmung thansano hamjagwi kwthalaimani, phiyaba jora hamyama bai hakchalwi thanglaimani. Aboni ulo phano bubagra dophani luku adongrokno hamjagwi joto thwngrwng bodolni dophani bagwi kok sawi tongnai, samung tangwi tongnai, luku hamkraini bagwi samung tangwi tongnai, dopha hamkraini bagwi kok sawi tongnairokno bubagra sak baithangni mokolni mwktwi khiklai phano, kubuni borok bubagrano mokolni mwktwi khiklai ri phano, bubagrani khano swbai phano maya gwnang ha bubagra IPFT bodolno jora thwgwino hamjakmung bai kobogwi tongmani, ringwi tongmani. Jora kaisa IPFT Tipra Motha kwthalai phuru hasteni lukurok joto tongthokjakmani, bajirok soklaimani, hasteo kwtal laibuma swijakha hinwi khugo khugo salaimani. Abo haikheno bwskang 2023 kerong kok chaptokni chongbarni bagwi teisa haino hai maya gwnang bubagra ganani borok bai bwkha swbaijak phano a swbaijakmarokno pogwi kha kuarni yakumu phunugwi thansa wngwi kwthalaiwi kaisa symbol bai chongmario bataiwi bisi kwdwkma romwi manthai soktai seplejagwi tonimarokno maninani bagwi khorang rima bai IPFT bodolbo bubagrano lamsogwi khorang manjuna phasing yapri sema nungma bai hasteni lukurokni khao mwkhango Tiprasarok thansa wngkha hinwi mwnwimung kwtal, pohor kwtal phaima nukjakmani eba kok salaima khnamani. Bubagrani khorangno yachagwi IPFT bodolni adongrokbo bubagra bai kok saka tei bubagra sak baithangbo social media rogo post khlaimani thansa daktino wngnai hinwi. Lukurokbo nasingjak thansano, lukurokbo nasingjak thansani phanno, mochomsa phan bwskangni chongmario hani bwsarokno mwthang sinai hinwi bubagrani imang tabukle baithang wngsinai hinwi.